To somajje somari lok bekkunore juju, aja gorong gom ago. Te ecche mui video an degongotte olode Ramatte Biju Melat sej dinne olode mileunottei pajon don rannar protijogita soler. Te ha pajon donan sot oi, siyen olode protijogita soler. Ja pajon donan sot obo, te olode prothom puroskar, ditiyo puroskar, tritiyo puroskar sik guri pebak. Te ei ama bonun, bon lokkun, ama maun, jedema, buji, bonun, tara olode dole dale pajon donan hidikke guri sot oi, tara olode hub hosto gurinei pajon don rana suru gocchon. Ekke mattot sur guri sulo hurinei, iddola dinedi pile bojenei, polle tel sejelak, telot olode mojola dilak, mojola dinar pore suri sutki hone hidikke guri rane, siyen tara olode ja ja iyete olode bebosta gotton. Besara une dumo hei hosto guri guri dole dale olode ranna gotton, ranodon. Ekke sot, sot no obode, pajon dona sot obode dokke gurinei mane sero pala olode sona sona bai nigiler. Jane pet pure goi de. Tara ranodonne telot jen jen gurinei suri macchun olode sejadon, piyaj sejadon, tumba nigiler. Mone hoide jeno ekkene damana beje ek side pajon donei batta. Emon mone hoi. Te se tumbattani pine pede. Tumi so. Ek dagi olode se agon, ek dagi video gotton. Tara olode hub hosto gurinei, hejicche gurinei, ek dagi olode ekka hejicche gotton de. Tobe ei pajon don rana ekke aste dire gurinei dole dale ranile ekkan dol obo. Haron ei olode honna age rani pare siyen boro bisoy noi. Hoda olode ha pajon donan bej sot. Nirdisto somoyo bidire rani ronai ha pajon donan bej sot. Ei sibe olode puroskar pebode. Te sitte olode iyot tarahuro guribar haron nei. Itte olode tara ek dagi olode ekka hejicche bajon, ek dagi olode ekka dole dale aste dire olode randa banna gotton ai. Te ek dagi olode video content creator, tara video gotton camera loi. Ta sere te, ta sere te gurinei ek dagi se agon. Motamuti puribessan hubei dol, hubei gom lakke. Ai bonno bej ekka dol do te, ejo harucche mili, gabur mili. Tare cameraman une bana camera, bana video ta iyot. O tara indi ekkena hom. Tar poreyo je hoi no jai, bekkun olode ja iyete dole dale video gotton. Ei, mane hub dol lager. Hintu olode dumo, dumo, indi gele dumo, undi gele dumo. Hi honne podot mudi donne dokke guri ai de, dumoi lorai de. Tar poro hosto bitto gurinei dole dale je pajon don ranodon, tarare olode patturu turu diye jai. Bah, hobar moton noi. Polle olode tel don, er poredi mosola don, sutki don, olot, nun di dai. Ta aja olode se mosolan goseyon, gose gose er poredi te pajon donan dali don, dali di dai sejebak. Te iyot hoito bisarokkune olode tara ekka ekka hejebak. Te ja pajon donan bej sot oi, te puroskar pebo, point pebai, se pointor bitti gurinei tara olode first, second, third olode nirbachon obo. Te pajon donano rana gelo, tara ei pajon donano biji paribak, ar protijogita, mane protijogita do ongshogrohon gurilak. Te iyen olode asole dol, iyen Biju melatte olode perfect, iyen olode ekkan hela dula ai, mane enjoy, upobhog gorana ai de. Te tumi so, tara hub saji gujinei ekkebare nayika dokke guri saji guji enei tara pajon ton radon. Othoso hintu gorot mane sedokke gurinei saji guji no ranon sede, mane ekkan iyot jehetu onusthan do, ekka je protijogita manujjon ebak, sebak ki sitte olode tara ekka dole dale lipstick, hanor dul, hi honne sen, tar pore hi hon siyen necklace, rubor necklace pini punai ekka chomotkar momotkar guri mane saji sujai ei ai tara pajon ton rana docchonni. Mane emon dol lager, emon puribessan dol lager, hobar moto noi. Toi aro olode je gondoan bair oi, suguni telot sijiye mosola je bachan, bah, mane pet pure goi, pet pure goi, iye sa ta pajon donan motamuti sot obo parapang je, puro colorful.